Bent B. Christiansen, Inuit Ataqatigiit gruppianni siulittaasoq massakkut aajuna. Bent, Inuit Ataqatigiit isumaqarput kommunip avinnissaa pisariaqartoq. Soormi taavaana? Siullermik una ersarissassuarput Inuit Ataqatigiinniit, isumaqarnikuugatta kommuni aggorneqassanngitsoq. Angissuseq tunngaviusoq ajornartorsiutaasorlu isumaqarfiginngilarput. Aqutsinerli apeqqutaalluinnartarpoq. Uanilu aamma ajornartorsiutit ilagilluinnarpaat aqutsinermi, ingerlasimaneq kommunalbestyrelsip aqunneqarnerani innuttaasunut ungasippallaarnerujussuaq, kingumut qiviarluni takusinnaavarput. Aammalu innuttaasut qanimut peqataasinneqartutut misigiunnaarsimanerat, piginneqataasutut misigiunnaarsimanerat, annerusumik kommunalbestyrelsiminngaanniit tikillugit, aalajangikkasuuneranut oqaloqatigalugit, paasitillugillu, paasineqatiginiarsaralugillu suliassartaa taanna kingumut qiviarluni naammassineqarsimanngitsutut nalilerparput. Taamaattumillu aamma soorunami innuttaasut aporfinni naammattuigaangami, naammagittaalliornerat ingerlaavartoq aamma taanna kingumut uani oqaluttuami ukiut arfineq marlunnik tusaajuarsimasarput ilaatigut aamma taama tunngaveqarpoq. Innuttaasut tikinnerullugit, qaninnerullugillu sulisimasariaqaraluarpugut aamma aqutserisagut eqqarsaatigalugu.